Tatou talatalanoa. Ah, ia, lea la. Ka nai tatou pese ma tatou evaeva atu ai lava. Ah, ia, malo le soifua manuia lenei vaega o le afiafi lea ua taimi Samoa nei lea ua 5 minute tea ai le itula e 8 i le aso Lulu lenei, le aso 13 o le masina o masina lona 11 o le masina o Novema 2024. Malo le soifua manuia, faafetai i le Atua ua mafai ona tuu mai lo outou soifua laulelei, ia ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ia lea foi ua tatou feiloai ai i luma o nuu, ae le o tua i ole le tua i ole le tuaoi. Ioe. Ia, ua mai outou, talitonu le agaga ma le faamoemoe, ia o lo o tau faaitusa lava i tatou i faamanuiaga o tatou Matai Sili. Ia, po o fea le atunuu o e mafuta mai e faafeiloai atu i le suafa manumalo o le Alii Faaola Iesu Keriso, mafai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Faafetai foi i le Atua ua amatalia suega a nai alo ma fanau aoga i lenei tausaga, a le faaiuga o lenei tausaga, suega faaiu o lenei tausaga. Ia, lea e omai si au fanau fai mai, manaia le suega, manaia le suega. Ioe, ia, faafetai i le Atua, taitai saogalemu mai lo latou soifua ma le ola, toe foi mai aiga. Ia, lea ua tatou feiloai foi, ia ma feiloai i lalo o malu o tatou fale, ia aemaise foi latou sa feagai ma galuega aua le fatuaiga tausi, le tausiaina o nai o tatou aiga, o matua tausi, ia aemaise ia o le toatele o nai alo ma fanau, o nai matua, ia ma aiga. Ioe, ia, faafetai ae foi i le Atua ua mafai ona tuufaatasi o tatou lo outou soifua ma sou nei ola vaivai. Lea foi ua tatou feiloai i tatou talanoaga masani i lenei afiafi. Ia, pei ona tuuina atu sao i Samoa nei, mai autafa o le faleoo, aua o le mea lea ua le o toe lalo o le faleoo, au autafa o le faleoo. Ua fao e lau vaega ia tatou faleoo sole. Ia, lea i ai le faamoemoe, ia, tatou te toe foi ai o le root o le mea, tatou te toe o ai i le faleoo. Ioe, lea la i ai se tapenaga lea le fuafua mamao, e tatau ona tatou oo ifo ia Tesema, ua tatou toe foi i le tatou faleoo. Ia, faafetai, faafetai, faafetai tele lava i le tou mafuta mai. Luga o le YouTube, lea ua faatasi mai ia le paaga masani i luga o le YouTube. Fuatino Iosefa, soifua manuia. Ia, o Pasene Sinave, malo le soifua. Ia, o Faga le Vai, le Ului, malo, faafetai faatasi mai. Ia, o Vatu Mamea, o Shani Cars, malo soifua. O Amelia Famoana, ia, faafetai le faatasi mai. O Jacinta Vaitoe, o Manston Taituave, faafetai le faatasi mai. Ia, o Fereti Fereti, Joey Malo, o Dance Taupau, ia, ma Tavae Misiluti, Fogalele Ata, faafetai le faatasi mai. Ropati Ropeti, faafetai lava. Ioe, mafuta mai lea mafuta mai Amerika Samoa. Tatou atu i luga o le tatou Facebook page. Ia, o Saini, o Aiga Iva, o John Reed, ia, o le susuga ia Rebecca, o Belinda, ioe, Queen Sela e mafuta mai Amerikana, ioe, o To'o Ai, o Faimafili Akeripa, Peter Nifo, ia o Tauli'ataua Epi Pule, Tama Mativa, malo le soifua manuia, Peter Pelefiso, o Brands and Anai, Kem Kisa Taylor, o Kakafiolai mo kaisese a se mea Soke Tumanuvao, io, o Tyre, o Emily BJK, o Steve, Leo Ryan, Emeline Pese, Amanda, o Kia Toilolo, o Kavale Aluaku le ako i luga ua le mafai ona maua e maka, o Nessa Tyrell, o Elsie Happy, mo Happy mai, oh sorry, ia, nga, ioe, o le susuga ia Granham Cowley, o May Avito, o Vau Filipo, Siaganuu Loli, Rita Lennox, o le susuga ia Christina Lepaga, o Fuatau Etevise, o Atafu, ioe, Pine Vaifale, Alofa Achong, Leaupepe Frost, Ia, Peter Pelefiso, John Tausaga, o Jerry Usu, ma le toatele lea ua mafuta mai luga o le tatou Facebook page, o Fale Lotem luga o le YouTube, o Alfred Mofanua, o Stacia Tafaese. Ia, faafetai faatasi mai. E o Lawrence Peterson, malo le soifua manuia. Faafetai lava ia te outou le mafuta mai luga o le tatou YouTube. Faafetai foi ia te outou e mulimuli ane outou maimoaina tatou polokalame i luga o le tatou YouTube. Ia, o tulaga lena ua i ai. Faafetai i le mamalu o le atunuu o lo o share ina ia le tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi. Like, share and subscribe. Ia ma tuu mai sau comment o te toe foi atu i se taimi. Naomi Siosi, malo le soifua, Chris and Charles. Ia, faafetai faatasi mai. Philip Billy, ia o Filimaua, malo lava le soifua manuia. Faafetai faatasi mai nei vaega o le afiafi. Ia, tatou talatalanoa. Ua oo lau talanoaga i ae le i faalauiloa tatou sponsors i le tulaga i aoaoga. Lea ua faagasolo suega faaiu o lenei tausaga. Lea ua faagasolo suega aoga tulaga lua. Lea foi ua alu suega aoga amata po o aoga faataitai. O le e i ai isi aoga maualuluga po o kolisi maualuluga, o lea ua amata latou suega faaiu o lenei tausaga. Ioe. Ia, ua ou manatua ai loa le afiafi lenei. Le loomatua. Ioe. O le loomatua la, na o ma lana grandson e faatau. O ma lana grandson e faatau. Ia, lele la e fealuai solo lava le loomatua i kona faleoloa. Pei o se mea o kai taulaga. Ae fealuai le loomatua, matua sola lana kololi. A la la i ai le isi loomatua o le, se e masani ma le loomatua lea, ae le nuu faatasi. Lea la. Koso le kololi a le loomatua, ae kamoe le tamaitiiti mea i ai mea taalo. Ioe, kamoe lava le tamaitiiti mea i ai mea taalo. Lea la e valaau atu lava le loomatua. Ei, san sau. San sau. Degree. Degree sau ma se mea i pau ngā le se ka tupe totogi ai. O le valaauga le loomatua i lana, i lana grandson. O Degree le igoa. Ioe, o Degree le igoa o lana grandson. Lea la e valaau le loomatua. Degree, sau ma se oloa i pau i ngā le se ka tupe totogi ai. O lea la e faalogologo e tatoso atu ai ma taliga o le isi loomatua lea e faatau. Ioe, oo ifo loa i luma o le mea e totogi ai, lea e valaau lava le loomatua. Degree sau, sau ma se mea i pau, sau e leai se ta tupe se i maua se tupe a lou tina na faatau lea o sau toi. Ioe, fesili loa ma le loomatua lea sa faatau faatasi i totonu o le faleoloa. Manaia le igoa o lau tama Siaula. Ioe, se vai le leva lea faatoa tatou toe feiloai. O le a le mea ua faaigoa ai lau tama ia Degree? Manaia le igoa o si au tama. Ae fai mai le tala a le loomatua, ia, o le degree lena a si ana tama ka maua mai le aoga. Ke vaai ai. Ua le, ua seasea koe maua ni tatou faailoga foi ni tatou tusipasi e mai mai e faapipii. Lea mai faapipii i luga o tatou fale, ka tusipasi i faapea le lavapoa. Ua vaai le mea lea ua fai vae o degree. Ioe, ua feoai solo mo mea o a isi faailoga. BA, ia o PE. Leitu Soaemalelagi, faafetai faatasi mai. Ia, o Mary Jane Pritchett, o Jay Faaleo Malautea, faafetai. Jace 2003, Ioapo, ioe, faafetai lava faatasi mai. O Alfred Mafanua la e mafuta mai o California, ioe, Kamuta Taomi, faafetai lava. Ioe, ia o tulaga lena. Le ua faaigoa sao lava e le loomatua lana grandson ia Degree. Fai mai le tala a le loomatua, e ke iloa oe. Se vaai ai le tau le fia tausaga na alu ai lota malosi i le faaaogaina o lenei kenkiki. Ia gale, lana faailoga gale na maua. Lana degree gale na alu e sue. Femoeai solo le degree a le a le tama kene le loomatua. A le sao pi manaia foi. Pe a tatou mafaufau i ai. Ua le faapipiia le degree i luga i le wall o le fale ma mea e tuu i ai. A lele lava e vaai atu au femoeai mai. Ioe. Ia, o le aso, lea foi vai. Se ua ou le malamalama sole i lou taitai. Ia po o le afioga i le faaaloaloga foi ia Lupematasila. Ou te le iloa foi po o le a foi ana malaga vavave ia, po o ni fofo foi nei ni faalavelave faaleaiga. Le mafuta mai si ou tuafafine ia Papalii Marilyn Lavea, olioli le alii le ia taua Pouvi, Tafua, o Mau a Kui Fuataga, faafetai le faatasi mai. Lancelota Lemusu, Ia, o Saini Ramona, ioe, ia, Soalo Aofai, faafetai. Ioe, ia, e fai lava ma, ia, voi, voi vai lau toeaina lele faatoa ou toe vaai atu. Ioe, i le fofoga o le polokalame o le tufi tufi solo. Ioe, po o si ou uso ia Taupa, Taupaʻu Faasalafa o Papo, George Sua. Ia, o Pua Moresi, Vei Vasega, Le Mafa, ioe, faafetai faatasi mai Faleata, Tui Faasisina Reupena, Pula Vinaka. Ua talanoa nei alu pe makasina. Ua vai o ke nei loa e alu ale ma talanoa ananafi ma mafaigaluega ananafi. O ke fai aku. Ah, o le fia kava pei o le pese foi lele a, le pese foi lele a Vania Toloa le i ai kūkū nimo, o le fia kama nimo ia o le o le po'o lea. Ae vaai, o ke le iloa i tai i le matou i le matou kamupani. Ah, ae na ou iloa mai, na ou iloa mai i nai tatou o ma paaga i atunuu mamao, o aiga foi au i le afioga foi ia Lupe Matasila, Vaa. Fai mai, sole, avifo ni tusi lulu e sau ma Lupe Matasila o le, koe lou kei. Ah, ah, o le, ah, o ke fai atu e afe mai se i ma, se i ma faamanuia, ah, faamanuia atu i lana malaga. Ui a fai mai e vave ala alu, ah, fai mai e lengi lava lava o fea. Faapea isa, ka ofi e fui maongo la ko paula malaga. Ioe, Lapana, ma Kamaiki o le vaa i kau. Ioe, ia, Folototo mea oona Teresa Tugaga. Ioe. O le mea lea ua i ai, ua sili ai loa le faaigoa a, o le alo tutusa kūkūagimo. Ioe, le alo tutusa kūkūagimo. Ioe, ae tatou te le i see la, ia e muamua foi ona faafeiloai atu foi i le uso foi a po o le tofa le Vaimalae ia Asiata. Ia la ua amata ona tali aiga o uo ma paaga, o i latou e tau ane i ai o tau aiga, aua foi le tulaga, ia o mea nei o faalavelave faa-Samoa faapenei, oka, e toe omai uma ai lava o tatou aiga. Ioe, ia, e faifai, le iloa po o i le malaga atu i ai lau tama o Kūkūagimo. Matamua ana Enoka Fraser, faafetai faatasi mai. Ioe, o le tulaga lena. E faifai le iloa po o le alu atu e ave se ma CEO, a lea ua le fai mai ia te au. Ia, e vaavaai ai foi pe a foi mai. Ia Feta Matalasi, ia si ou tamā. Ia Feta ua matuai tusitusi mai le atunuu e tusa ai foi ma le tatou le tatou aka foi lele i luga po o le tatou video lea i luga o le YouTube o le face to face. Ese foi lagona o le atunuu ina ua oo i ai ma matamata i ai. A maua sou taimi avanoa o oe e te le i matamata i le tulaga lea, luga YouTube, face to face. Po o lea ua ou tago share atu i luga o lau Facebook page. Ese le manaia o le feau, e le selu foi i lea tamalii. Ae faatoa ou iloa ai lea o lea mea. Ia, faafetai i le tama lea ua faatasi mai, o Sina Cruz. Ioe, faafetai faatasi mai, Faafili Faanana, o Marie Leota Alosio, leaga e nimo fua. Sorry, Stuki. Ioe, si ou uso ia Fatuiese, la e mafuta, la e manao lava e faalauiloa fai mai o le vai aisa le vai o Saipipi, le motu tele i Salafai. Ke fai atu o nei tagata, o tagata nei ua tau au le toe alu ai se lotu. Le tama lea. Ia o Eli Tuitama Maiava, malo, faafetai le faatasi mai. Ioe, Faumuina Sam, Magututia, malo soifua manuia. Ioe, ia, o le a tatou faagasolo le talatalanoaga masani. A faapea o le manaia lava si tatou tamai musika lea kākā. Aua o musika nei, ua faataga mai au e le tatou Precise Samoa o lo o tuufaatasia le tatou tapenaga i luga o le YouTube. Lea la, na pau lava ia o musika nai alo ma fanau i si o tatou atunuu. Ia, o lea i lalo o le kamupani a le Precise Samoa, momoli ai le agaga faafetai. Ia, ua alu atu lava ma lenei aso o ka mimika foi lele, o lea la talatalanoa lava la e maua ai foi si aka seleni ma, o le uiga o lau tala foi lele, faafetai lava, faafetai lava i le susuga ia Mase Josh, faafetai lava i le tatala mai o le faitotoa matalia lenei faatauvaa i totonu o le tou kamupani, le Precise Samoa, lea ua iloga lana tautua i le tuufaatasiga foi o le o alo pepese o si o tatou atunuu aemaise o le Pasefika. Ioe, ia, ae le gata foi i lea, faafetai i si ou tuafafine ia Papalii Marilyn Lavea, ioe, ia, po o le Panipopo, ia, po o le pule a, ua ou le iloa po o le a le tauga o le a tau ai. Ia ou fai atu o le pule a Lio Tuanai, ae valaau mai Lio faapea o ia o le pule. Ioe, pule o lua, o ai e pule. Ae momoli le agaga faafetai i le Precise Samoa, ona o le avanoa ua tatala mai. Ia lea foi ua amata ona tatou galulue faatasi ai, ia, i se auaunaga foi a lenei faatauvaa. Momoli le agaga faafetai ma le faamalo i nai a tatou kamupani. Ioe, na fesootai mai analeila ia si ou tama foi ia Tuaitaufai Nonumalo ma le tatou car rental o le Vaoto Valley Car Rental. Pei ona ou fai atu, a faapea e faafesootai le 7722892, mo se taavale totogi mo vaitaimi o aso fiafia, faafesootai ia le afioga po o le tama ia Nonumalo, Tuaitaufai Nonumalo, ia ma le faletua foi ia Sula Crichton, le Vaoto Valley Car Rental. A faapea foi ia, ia ma fesootai mai lea ia te au, ona ou tago lea le logo ma vaai se tulaga se booking mo se taavale e faaaoga i vaitaimi o aso fiafia, pe a malaga mai Samoa. Ioe, ia, aemaise o le tatou kamupani o le Ata Mai Store i Aukilani, Niu Sila, telefoni 64210 o 911 5761. Ia pe faafesootai le tuafafine ia Samalaulu Simoli Vitaoa, faamalulu ai i si ou tuafafine foi o le tulaga i le pisi. Ua le iloa se mea ou te tago i ai. Ioe, apa faapaukoko, o suisuiga, velega o le toga taamu, o le velega o le toga fai, ua oo i vao e sosolo i luga o koko. Ioe, ia ua le maua lava se taimi. Ae atonu o se aso o lenei vaiaso o le a mafai ona tuufaatasia nisi foi o tatou faalauiloa ma tuu atu i luga o le tatou itulau, aua le nofo silafia o le atunuu i a tatou auaunaga pei ona i ai tusi faalupega ma mea faapena. Faiga meaalofa mo le Kerisimasi. Le Pacific Finance Center, pei ona tautua mai ai le tamalii ia le po o le susuga foi ia Tupuola Faleatua i Sini, Australia, lea ua i ai nisi o le atunuu lea ua fesootai ai, maua tulaga i loan ma aumai nei i le moatoga, totogi mai ai tulaga o le auaunaga i nofoa ma mea faapena. Ia, tapena lea o le moatoga ma momoli lou aiga i Samoa nei, ae togitogi e oe lau oe nonogatupe i ina. Ioe, ae le faapea o le a matou toe o atu matou nei i Samoa totogi i ina. Faafesootai le auaunaga o le 04 21 900 152. 04 21 900 152. Numera lena o le telefoni faafesootai. Ia pe te tusi sao a le Pacific Finance Center. Ia pei la ona i ai le auaunaga mai Sini Australia. Ma le tatou lagolago autu, le le tu mai tua, le moa toga i le vaega o le tulaga i meafale. I le quality, o le quality a le mea taulia. Agagata. Ma le tatou faletalimalo o le Moatoga. Ia se booking, toatele le atunuu lea ua faafesootai mai a latou bookings mo le vaitaimi o aso fiafia ma le faagasolo atu le tausaga fou. Lau tuualalo, a fai loa lau booking, o le mea e loka ai lou avanoa, ona o le toatele o malo o lo o tulimatai ma gasolo mai foi e fia nonofo ma faamautu le Moatoga ona o le tulaga lalata i le taulaga ma o le itu o le taulaga. Faigofie uma ai fuafuaga uma o malaga mai ai. O le fesootai mai loa lau booking, totogi loa, fai sau deposit. Ia, e pule la oe pe deposit mai online, pe lafo mai le seleni. Ia, a e lafoa mai foi ia te au ke fai lau booking, ia o lena. A ou te le nofo i le potu lea, lea la e sau e fai lau booking. Ia ua kaluaga sau le alii lea o Leiataua ua sese uma ai ma mea. Ioe, Leiataua lea, le tatou godfather. O ia lena lea na alu ma le kalaave ma ua sese ai uma mea. Ioe, ia o le tulaga lena auaunaga a le motoga. Ioe, tulaga i vai, vai tatou seki nofoa, moega, nofoa momi ma tulaga i laulauai, o sefe e tuu ai ipu, o meaalofa lelei nei ma e alu ai le fia kerisimasi, o e vaai ai pea, pe a faapea o oe le te alaala i fafo, fai mai se faatau, fai sau faatau i le moatoga, faatau se seki nofoa mo le fale o le toeaina ma le loomatua. Momoli le agaga faafetai i nai a tatou paaga, lea sa kiliva le vaiaso lenei a latou seki nofoa. Faafetai le avea o le moatoga e fai ma kamupani ua i ai lou faatuatuaga e fausia tulaga i meafale aua lou maota ma lou laoa i Samoa nei. Tulaga i nofoa falesa, pule laa lau lau faamantuga, o lo o faagasolo pea le tulaga o le auaunaga po o le faapitoa, totogi le 15% deposit. Auoi ka fio lai. E ke fiu e taamilo i Samoa nei ma le Pasefika ma le lalolagi, e ke le iloa po o fea e maua se kamupani faapea e totogi se 15% o se oka. Fau ma avatu i lou maota ma lou laoa, i maota tapuai po o falesa. Ioe, a o le isi 85%, ua e manatua, 15 ma le 85 ua maua le 100%. E togitogi i totonu o le 10 tausaga. Oi, ka fiola e. Ioe, ka fiola e lava i lenei ituaiga auaunaga faapea. Ioe, a faapea foi la o faafogafoga mai latou sa faafesili i tulaga mea ia, lea ua toe faailoa atu, o lo o faagasolo pea tulaga i tatou faapitoa nei mo le faagasolo atu foi i le Kerisimasi, faafou nofoa o falesa, ia, mea fale o lou maota ma lou laoa. Ioe, ia ma se tuualalo na aumai i le tatou kamupani i le afioga foi i le alii pule ia Lupematasila ma si ona faletua foi ia Fuimaono. Faamolemole, ia pei la o ituaiga mea lea lea ua malaga Lupematasila i atunuu mamao ona o nisi o fuafuaga a le kamupani, nisi o fonotaga a le kamupani. Lea la ua malaga Lupematasila. Afai la o lea e te tusi i tua i le messenger a Lupematasila, ia, ou te alofa atu la. Faatoa toe tago lava Lupematasila i lana messenger pe a foi mai Samoa. Ae o le a poloka atu ai ma le tulaga i lau oka. Ae lelei lou faafesootai sao lava i le Facebook a le tatou kamupani o le Moatoga i le itu o meafale, po o le Facebook a le Moatoga i le itu o le faletalimalo. Na i ai le numera lale, 2701, faafesootai mo le faletalimalo. Ia, po o le 2464, ia po o le 31898. A lea, i tusi mai tua o itulau a le tatou kamupani, faigofie ma vave ona tapena lau oka mo le vaitaimi o aso fiafia. Ia, o le tulaga lena, momoli le faafetai i nai a tatou kamupani le lagolago. A o le a tatou talatalanoa i nai vaega foi ua mafai foi ona tuusia, aua le tapuaiga foi a si o nuu mafai ona faatasi mai i lenei afiafi. Ioe. Ia, tatou te amata faapea, i le tala toe tuliloa o le faamasinoga lea e pei ona le talia ai pe togi i fafo e le faamasinoga o Apili, le faamasinoga lea o talosaga toe iloilo, lea sa faasolo foi i lenei vaiaso. Manatua le masina lava lenei o Novema e faagasolo ai tulaga i talosaga apili. Lea la ua le talia le talosaga sa faapea ona toe talosagaina ai e le mai Faioso Sione le tulaga o le faamasinoga toe iloilo se i toe tagai ane i moliaga o lo o faapea ona faamaonia ma tuli ai lona faasalaga le 4 tausaga ma le afa, 4 tausaga ma le 6 masina. Ioe, pei ona faasala ai. Lea la, e le o talia e le faamasinoga. Ona e i ai nisi o itu tetele sa faapea ona tagatagai ai le faamasinoga i le faiga o lana faaiuga, lea sa i ai ma o lea e falepuipui ai ia le mai i le 4 tausaga ma le afa, po o le 4 tausaga ma le 6 masina. Ioe. I le tala mai le faamasinoga i le mataupu lava lenei, sa amata mai ia le mataupu lenei ina ua i ai tulaga la le taua le alalafaga i le talafatai o le taulaga, ina ua i ai tulaga suia i le vaai a le nuu, ma sa i ai le masaloga o le nuu i le ua tuli lona faasalaga, i le vaai foi lea ua fealuai le taavale. Ioe, ua fai iugapia ma tupulaga o le nuu, fai iugapia ma taulelea o le nuu. Ioe, o i la, sa amata mai ai le sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo, ma iloa ai, e le o se taavale a le mai le taavale lea. O le taavale lea sa faaaoga e le mai, o le taavale a Taualai Leiloa. Ioe, o le taavale lea sa faaaoga ina ua maua ni faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo mai le nuu, ua i ai se suiga. Pei o le ituaiga mea foi lele na vaai lava o alu i le pasi. Ioe, ae alu alu te au ua vaai atu ua fealuai ma le taavale fou. Ua sui le sikaili i le tulaga ua fai paki ma tupulaga o le nuu, ua fai paki ma taulelea o le nuu. Ae i le vaai a le nuu, e le i masani ai le olaga o lea foi tagata soifua. Ioe, o lea la, sa muamua ona ripotia e le Matagaluega o Leoleo ona ua i ai le masalomia i le vaai foi a alii ma faipule o lea foi nuu talafatai o Apia, ma lipotia i le Ofisa o Leoleo le tulaga lea. Ae mulimuli ane, iloa e le taavale lea, o le taavale o le taavale lea o le taavale Taualai. E le o se taavale a le o lo o, ioe, ma na iloa ai loa i le Matagaluega o Leoleo i latou suesuega, o le taupulepulega lea e faaoo le oti i le foi sa avea ma taitai o le Malo pe ma Palemia o si o tatou atunuu i le fia tausaga. Ia po o lea ua avea nei ma faasoesa i le faigamalo fou. Ioe, ua sili ia faapena, avea ma faasoesa i le faigamalo fou. Ioe. Lea la, o lo o tuli faatasi le faasalaga o le ma'i faioso Sione, Taualai le iloa, ma Malele Paulo. O lo o tuli a latou faasalaga i le taimi nei i le Tanumalala. Ae o lo o talia ai le isi toatasi o le a valaau ia Aperila o le tausaga fou 2025. Tala lelei pauga lea sa toe sa faapea ona aumai faapagota mai Australia mo Samoa nei i le mataupu lava le tasi o taupulepulega e faaoo le oti i le sa avea ma Palemia. Ioe, e i ai lava itumalie o le mataupu lenei laka ita faitau ma laka matau mai le amataga. Ioe, i taualumaga o lenei mataupu, se ua te i lava ua, o le sese lava o le faatulagaga na i ai, na ala ai na toe, na ala ai na toe oo le tulaga o le mataupu lea i le tulaga ua aafia ai ma taofia. Ioe, aua o le mea sa i ai, sa umi lava se taimi na teena ai e le ma'i le tulaga i ona moliaga. Ioe, ae na alu alu taualumaga a le faamasinoga, ia sa te i lava ua toe ioe i moliaga nei o le taupulepulega. Ioe, ia, tatou faagasolo. Ioe, lea e vevesi luga o upega tafailagi atonu ua lausilafia e le atunuu atoa ia le tulaga foi e pei ona aafia ai. Ia tulaga le laei Samoa po o le malu. Ioe, le malu, le malu po o le laei Samoa. Ia, o le tulaga la lea e fai lau tala, aua i se finagalo foi o tamalii foi o le atunuu o le latou lea taleni ma o le latou foi lea faasinomaga, le au tā tatau, po o le aiga Sa Sua. Ioe, lea sa faaalia ai se finagalo foi lea, ua fai mai, fai mai ia Sua ia ma lona au aiga, e leai se malu a Tonga. Ioe, e leai se pea a Tonga e tau o se malu. Ia, aua e fou foi lau faalogo, tailo e mau eseese si o tatou atunuu. Ioe, e mau eseese si o tatou atunuu i le tulaga lea. Aua e, ia o ka ita ia, mo ka, o le a ka fai atu la ka ita tala i mea o lea ta te iloa. Na o ka laitiiti mai lava na o tatou lava e i ai le soga i miti ma le malu. E soa i ai le soga i miti i le malu. A o le taimi nei, soli, ua ese sole le alu a le mea lea ua i ai. Ua ka te i foi loa ka vaai atu, ua fai mai le, ua pepese mai foi Tonga ia i le latou, i le latou foi, e fai mai foi e i ai le latou malu ma latou mamanu. Lea la e saunoa manino ia Sua. Ia, e leai se malu a Tonga. Ae na mafua foi ona tulai mai ia fevesiaiga lea i le latou matau o latou, o le latou lea galuega o le tā tatau, e mafua mai ai i o tatou tagata. Ioe. Fai mai Sua, e mafua mai lava i o tatou tagata. Ioe. Ua i ai le tulaga foi lea ua manao le tupe, ua faaaoga masini, ua faaaoga le tulaga i le tele ma le anoanoai o nei tomai faaneionapo, ma e ua avea o se tulaga foi lea ua see ese mai ai ma le tulaga o le tamaliiaga foi o nei laei Samoa e pei ona i ai. Ioe, ua see ese mai ai i le tulaga i le mamalu ma le tulaga o le tamaliiaga o laei nei o si o tatou atunuu. Ioe, ia, aua e fai atu la ka ita tala ia, aua e no ka laitiiti mai lava mo ka aoga, ka te le i faalogo i se malu a Tonga. Ia, a ua o lea ua fevesi i luga o upega tafailagi, ona ua omai foi e ia le au Tonga ua nofo i tagata o si o tatou atunuu, ua i ai foi ia i latou o si o tatou atunuu ua... A o le mea la lea ua tupu, se ua tupu ifo lava le malamalama latou. Ioe, ua tupu ifo lava le malamalama ma faiga fou, ae fai mai Sua, ua aafia ai i ma le tulaga o le manao i seleni, ua fai faapisinisi foi gale, ua mafai ona ta, aua o le taimi nei, ua mafai ona ta i masini tapea ia le tulaga i laei ia laei Samoa. Ae matuai tele lava la le eseesega i lau vaai. E te iloa lava le pea e ta i ona tulaga e pei ona masani ai i tu ma aga faa-Samoa, e matuai sasao lelei pattern. Ioe. E sasao lelei pattern pe a ta le alu. Ioe. Ae te iloa gofie lava la le soga i miti ma le malu e ta e faaaoga ai le masini, ia e te vaai atu lava i le sapasapa. Ioe, e te vaai atu lava i le tulaga o le sapasapa. Ia ma le isi tulaga, ua le atoa i ai mamanu, e pei ona tuufaatasia e le au tā tatau, e fesootai i le aganuu ma le faakerisiano. Ia, a o le mea lea ua i ai, ia, Ua i ai isi malu solo vaai atu solo pengi. Piu ka vaai mo mea a piu ka vaai mo mea o wheelchair po taavale ia i la isi kailiga o pattern na ua faaaoga mai. Ae sa ka le vaai muamua i ai. A e i ai lava pattern o laei Samoa nei. Ioe, e i ai lava le tulaga i mamanu, mamanu Samoa, a, o lo o faapitoa lava mo le tulaga i laei Samoa nei. A o le mea lea ua i ai, sorry, ua toe alo ka vaai atu ua ta mai ma ni mogamoga, ua ta mai, ua le iloga ni mea e gigi solo mai i pea. A, ia, o le tulaga lena. A, ia, lea e fai nei la fevesiaiga i luga o upega tafailagi. A le aka i mato aka atu ia faapea soli. Ua sao li le le vave ta o lau pea alii fanua e malaia atu ai ma lau pea i. Se i uma le vevesi lea, ta loa ma lau pea. Ioe, ta loa ma lau pea. Ia e le taua atu ia te outou le taimi e ta ai lau pea. Toalua ni, toalua tamaitai toafa alii i le osofaiga o le faleoloa le isi usega. Lea ua i lima o le Matagaluega o Leoleo. Mataga ia. Lea foi sa tatou talanoaina i le po anapo. Lea ua faia suesuega a lau vaega ia. A, e i le va lea o le 20 tausaga, 20 ma tupu tausaga. A, e i ai le 21 tausaga ma le matua e 28 tausaga. Ioe, se i tatou faauka i ai. Lea la, o atu lava i totonu o le faleoloa, fai foi pei lava o latou mea. A, tuu latou seevae tuai i totonu o le faleoloa ae tui mai seevae fou. A, aveese tulaga i a latou kifiga faigaelo ia na o atu ma latou, ae tagofi faaaoga mai kifiga ese le mataga. A o le aafiaga, aafia atu ai ma tamaitai. Ia o le a la le matagofie e toe fia sikifi atu ai i luma o tagata? A, ae se i vaai i le mataga o le mea lea e i ai nei. Ioe, o le uiga lena o lau tala lea e fai atu. A, o e faigaluega, o e faigaluega. Ia, avatu ai foi faafautuaga i nai pisinisi ma faleoloa, aemaise le talafatai o Apia, tautuana fai ni cameras. A, tau lava fai se tou security. A, aua e le mafai e le camera na oso mai e pue le tagata lea pe a oso ma le, pe a alu, pe a sau e gaoi le faleoloa, leai. Ae a fai le security, a, vaai lelei se tagata lelei ma fai lelei le totogi. Faleoloa ia e tatau lava ona i ai le security i totonu. Ioe, fua la i gaioiga faapea. A, ai lo le avatu o le ituaiga sekulati foi lele ua tooutoou ua amata ona alu le tootoo. Ia o le a la le mea o le a avatu e fai? Ioe, o le a la le mea o le a avatu e fai? Lea la ua i lima o le Matagaluega le mataupu lea, ma ua taofia ai i latou nei e toono, toalua tamaitai ma alii e toafa. Ia, tatou tulaga i le tatou faiga palota, lea o lo o faagasolo tulaga i le tatou faiga palota i le faiga o le resitala mo le palota. E le i faia le tatou palota, o lea e faagasolo le resitala. Ma o le vaiaso lenei, o lea ua faataamilo le talafatai o le taulaga ma Mulifanua i le uafu lea alu i Savaii. Ioe, Mulifanua i le uafu lea alu i Savaii, ia, ma le tulaga i le talafatai o Apia. Alu e fai lau resitala. A, manatua, o lea ua toe resitala uma lava tatou 21 tausaga agai i luga. Ioe, lea ua toe resitala uma lava. Ou te ofo lava au ia i lou toe fesili, o lea ua leva ona logo e toe resitala uma lava le lola tuai. Ma o le lola tuai, e le, ua le toe i ai se mea. A, o le resitala lea ua fai, o le resitala o tatou uma lava ua aulia le 21 tausaga, ia po o outou na ua 21 ua au le faatoa 20. A, tou te tapena ai mo le faiga palota. Ioe, tatou galulue faatasi, e mama ai foi le avega a le tatou Matagaluega, ia po o le vaega foi o lo o gafataulimaina le tulaga o le faiga o le resitala mo palota. A o le isi tulaga, e i ai le isi tagata la e faatalitali seiloga e alu atu le sui tauva. Ioe, e alu atu le sui tauva, se soia ia. Soia ia e te nofonofo faapena, ua lava le fia tausaga talu ai na fai ai ngā tulaga faapena. Seiloga e alu atu le sui tauva e avatu lau $20, faatoa e alu lea e fai lau resitala. Leai, aua le toe faia ngā mea. Ioe, tatou tagofi e faamama le tatou faiga palota lea e lumanai i le 2026. Ae aua ne i o tatou tausolomua le tatou tagofi e faaeleelea. A, o ia faaeleelea, e toe faaeleelea ai tatou. Ioe. Ae ia tatou tagofi e faamama le tatou faiga palota lea, ina ia tulai mai Samoa i se tulaga foi lea e le toe i ai ni faamasinoga e toe faia pe a uma le palota. Ioe. Ia, aua o lea e toe teuteu nei le amata toe teuteu nei i le faaiuga o le tausaga nei ma le amataga o le tausaga fou le tulaga le a foi nei Tulafono o le faiga palota. Ia na iloa loa lea, lea ua e pule le Malo lea i ai. E le aumaia le Tulafono a le HRPP lea na i ai i latou mea piopio ia na fai, e aumai e toe fai atu ai le palota 2026. Leai. A, o lea e le i toe teuteua, aua e teuteu e le tatou faigamalo lea ua i ai nei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O latou na e aumaia teuteuga o le faiga palota e tapena ai le palota 2026. E pule foi la le Malo, pe oo atu i ai, ae faapea mai loa ma le faigamalo lea ua i ai nei. O le a palota mai outou i fafo, tou te o ifo e vaai se ofisa o Konesula i fafo, tou te palota mai ai i Samoa. E pule lava le FAST. Ioe. Ae aua la ne i outou popole i le tau faamata'u lele e fai i tua. Fai mai e toe omai, toe omai. Ia a toe omai ua convict. A, o fea toe o i ai? Ia a o atu e nofonofo i lalo i le ulu. E leai se mea o le a toe o atu ai i o i le Maota Fono. Pe afai teuteuga ia, ae faapea mai, e le toe mafai ona toe agavaa le aualii ia, ua faamaonia soligatulafono. Mea la lena e pule ai le faigamalo lea i ai nei. Ioe, e pule ai le faigamalo lea i ai nei. A, e le faapea la a tatou alu ai i le Tulafono o Faiga Palota a tapena e le HRPP e fai ai le palota eleelea lea na fai i le 2021. A, lea na tau fai toulu uma ai i ina. Ioe, ae sao mai loa i luma ma le taumua o le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A, tatou tapena lelei. A ua maua lou avanoa, fai lau fai lau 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 resitala. A, aua ne i o tatou toe faatalitali i sui tauva e o atu e ave tatou e fai tatou resitala. O le a le mea e maua ai? A, Uila Tetia, soifua manuia. Ia, si ou uso ia Sio Crony, ua faatasi mai. Ioe. Ia, o le tulaga lena. E tatau ona tatou faamama e tatou le tatou lola palota, tatou o tatou e fai tatou resitala. A, aua ne i o faamoemoe e sau le sui tauva e ave tatou ma aumai le tupe. Se aveese ia na uiga faapena. Ioe. Na le na oo loa laia lea ua vaai atu ua faaletonu, ia toe o loa lea e toe tautatala, aua o le mea la lena e seu ai le mea. A, o le maua maua o lau tupe, ae toe alu e toe tautala. A, ae lelei le tatou o a tatou ia tatou palota. A, fai le tatou resitala, faatino le tatou palota i le auala mama, ia ona tatou nofo lava laia, ae se i o tatou matamata atu po o le a le tulaga i le tali mai a le faigamalo. O tulaga i mea nei o faiga palota, e leai se atunuu o sao mai ai i mea o faiga piopio. Ioe, faiga piopio. Ia, lea foi la e le i teuteua le Tulafono o Faiga Palota. A, ia se i tatou tilotilo la pe sao le pese lea e pese mai le taitai ma le failautusi o le HRPP. A, lea fai mai e toe omai, aua lea ua tau le toe omai. Lea foi ua toe tau fua o le moa, e le i fofoa. A, ua masani nei tagata mo le mo le foi lele le latou pulea atua o le finagalo o itumalo. Ioe, ia a fai atu ua alaga le atunuu le ia le itumalo, ia matou i Faleata ua alaga e le toe e le toe manaomia ni tagata faapea. A, o fea la le mea, o fea le mea e oso atu ai? Fea le mea e oso atu ai? A, o le uiga lena o lau tala lea e fai atu. A, aua ne i o tatou faapea ma tatou faapolepole faapea, ui, lea ua toe fai mai le aualii e omai. Tatou tilotilo i ai. A, o lai le faigamalo le pule? O le pule lena e teuteu ai le Tulafono o Faiga Palota, aua le faiga palota lea e lumanai nei i le 2026. Ioe, tai pei foi o le latou mea na fai. Lea na latou teuteua ma sui itumalo ma fetuunai solo, lele ua sapasapa solo ai le atunuu. Ioe. A faapea mai la le faigamalo fou lenei ua i ai nei, aua ou te taua au ia le faigamalo fou, le tatou faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ala ona ou pese i le upu lea o le fou, e fou le faigamalo, a ua matuai iloga ia lana tulai mai i galuega ua faatino. Galuega ia ua faatino. Tusa o le mea lea, e saoasaoa atu galuega nai lo le pese. A, e saoasaoa atu galuega a le faigamalo lea ua i ai nei, nai lo folafolaga. Ae a le mea sa tatou i ai? Faatoa lolofi lava e fai auala, ioe, taeli alavai, faapelepele le atunuu i galuega fai, ina ua toe 6 masina oo le palota. E le o toe valea le atunuu. E le o toe valea le atunuu o Samoa. Lea ua ou taua atua. Tatou te le toe valea. A, lea ua tatou vaai i le fia tausaga na i ai, lea ua omai le faigamalo fou. A, la le o atu le falemai, na pepese ai nei ma fai mai o le falemai na fau, ia, falemai tutulu. O atu le faigamalo fou la, la taumafai e foia. Ioe. O le tulaga lena. Lea ua pepese le toalua lea, le taitai ma le failautusi, e toe omai. Ae ua faamaonia soligatulafono i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ioe. Ia, e pule lava la le faigamalo ia i le teuteuga. A faapea e fai mai, e le toe manaomia. Ia, sorry lava Uefa, o lalo lava o le ulu le tali. A, ia faapea La foi paolo lalo le ulu ia la ua toe toe tatupu le lala fou o le ulu. Le uiga lena. A, o le mea, i le taimi nei, a iloa le tagata o la e i lona faaletonu, e sau ai loa faaaloalo i le atunuu. Ae le o le sau foi lele pei e sau e faatau le atunuu. A, sau foi lele le sau malosi, e sau pei e sau e fai le misa ma le atunuu. Ma sau lava e faaleaga, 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 faaleaga. Le a la le mea e maua ai? Ia, e fuamoa. Lea la ua o ma tau fua o le moa. A, feoloolo pe ana tau o la ua, o la ua tuufua. A o lea ua tau fua o le moa ae le ae vaai atu o le toa le mea la e. Io, o le toa la e laku sa ve'uve'u foi lele kona kimusa ae fai mai, e mautinoa e 10 le poloaiga a le moa lea. A, a o le toa. Ioe. Ia, o ua koe loa ma, ma le kāgapolo a le isi aualii ia. A, nai toeaiina le masani na usu i le malae, a, e o e, e o e fai ai tala o latou taitoalua. Aua o le mea lea e i ai, a, e pei e fia o loa tama ia e eva i le malae tapolo, ia o le faiga o tala o nai fafine ia e o ai. A, ia la, ua uma mai loa le taga a le aualii i le taeao, omai loa tofu i totonu o le, o le potu foi lea lea e sui ai, ave tala ai le seevae ma, ma sui ai lo latou laei, tulou. A, e faalogo atu la le isi toeaiina i fafo, oi sole, la e malomaloaga mai le tagata lea e i totonu o le potu, lea i totonu o le potu la e sui lona, a, i le telefoni. La e tatagi le telefoni, tali loa. Alo, ioe. A la e kila le speaker. A, ae faalogo o le fafine. A, la e faapea le aualii i fafo, oi, o le toalua o le alii lea. Lea ua faifai tala, lea ua vili mai. Ioe. Na ona vili atu lava le fafine fai mai, honey, o feagai ke i ai? Fai mai, ia o lea faatoa uma le taaloga, o lea faatoa ua matou malolo mai lea ua sui. Fai mai, vaai, se lele ua ou i le faleoloa lea ua ou manao i le ofu foi lele, lea ua pau. Ioe, lea ua pau le tau o le ofu. Le ofu lea sa afe, lea sa 1500. Lea ua pau i lalo i le $1000. Ea, ke malie si ou toalua e faatau ma au. Fai mai le tala a le tamaloa lea e faalogologo atu i fafo. Faatau! O le a le mea e tuu i ai le faatau? Alu ifo e faatau. Ioe. La e faalogo mai, ia ua lelei faafetai lava si ou toalua lea la ua faatau. Oi, honey, vaai, o le upu lava honey lea e alu. Ah, honey. Lele ua, lele ua gavili mai le Esco fai mai la ua alu le latou special mo le Kirisimasi. La ua pau i lalo le Hilux. Le Hilux foi lele na ta mananao ai. Ah, le 150 ma ona tupu, lele ua pau le 110 ma ona tupu ea. Fai mai, alu e fai ai pe i ai se isi pau, pe toe pau ai se isi 2000 pe 1000. A leai faatau. Faatau manua le fiafia le fafine. Ah, fai mai, ae a le fale, le fale lele i gauta i fea? Le tulaka ma le taulaga. Lele ua toe aveifo i luga o le maketi, a la ua pau le tau. Ah, pau lava le tali lea e faalogo atu le aualii e tutu atu i fafo ma fai tatala atu i le telefoni. Alu e faatau. Fai uma mea na e te manao ai e fai. O le isi taimi o au lea e pisi i taaloga. Ioe. Ua te i la si tamaloa lea e talitali telefoni sau loa i fafo. Ae sau o lea e tilotilo atu le aualii ia. Fai mai, sole, ia la tou tilotilo mai ae le vaai po o ai e ona le telefoni lea sa ou talia i totonu i o. O lea ou te alu atu o la e taatia i totonu i o. Ioe. O lenei ua e alu atu le tamaloa e sui. O la e taatia mai le telefoni i o po o le telefoni a le tagata la ua i luga o le malae la ua alu e ta. Ioe. A o lenei ua alu atu ae fetau e ave alu ifo loa tali. A o le fafine foi, lenei e faalogo mai e ese le leo lea, a o le alu, o le faamalalo. Ia lea la, a, na pau lava le tali lea na avatu faatau, faatau. A, ka fio o lae, e foi mai le toalua la e tapolo, e sau ua leai se mea i totonu o le account. Ia o lea ua faatau le ofu afe, $1000. Faatau ia le Hilux i le Escort. Ioe, faatau ma le, faatau ma le a? Ma le fale ma le fanua. Ioe. Ae le o sana telefoni. Ioe. O le uiga o la tala lea e fai atu. Vaai. Ua ni o tatou seetia i, ua ni o tatou seetia i nisi pepelo a le vaega lea. Le, le, ua fai atu sao lava lau tala. A, ia la toe o mai pepelo tatou mai le 40 tausaga e leai se mea na aoga ia tatou. Ioe. E sao le tala a nisi o le atunuu e fiafia i ai. E alofa lava si toeaina o Stui, ioe. A lea ua fai atu, ioe. I, i, ioe. Sa alofa Stui, ae le i alofa le atunuu. Na alofa atu i le epa, na o tagata e fiafia i ai. Ioe. Na alofa le taitai pei ona i ai i paeaiga e fia, ia po o le susuga ia Tuilaepa, na alofa atu Tuilaepa, ae na alofa na outou na fiafia i ai Tuilaepa. Ae a le o mai o le faigamalo lea, i sala matou o la matou e lagolago, leaga lea ua aoga ia matou. Aua la tou te ita mai fua. Aua tou te ita ma outou sa'i. Leai. A, o le matou lea lagolago e ave i le faigamalo, ua aoga ia matou. A o lele faatoa 3 tausaga. Ioe. Lea faatoa 3 tausaga ma masina. A, a o le a le mea lea ua i ai? Ua aoga. Ua aoga. Ioe. Ou te talitonu, e toaitiiti lava nai aiga, e toaitiiti lava nai aiga ua oo i ai le, ia le tulaga i le faasoa a le, o le tamaoaiga po o le miliona lea. Ona o le tulaga foi lele, e le o lelei ona o Komiti o Fono Faavae e asiasi i tu uma o nuu ma alaalafaga, po o i ai se aiga o misi. Ioe. A o le tamaoaiga ia ua alu i le taimi lenei, o lea e alu, ua tofutofusia uma aiga. Se tainane le uilipaelo, ia uilipaelo, o le tau o le uilipaelo lea ua i ai i le taimi lenei ua 400 ma nai mea faigaluega. Ia na i ai se isi o le HRPP na nofonofo sau aumai se uilipaelo? Leai se isi. Leai se isi. Faatoa tau fetuli mea ma mea o tai $100 ma tai 50 e faatosina ai le palota ina ua oo le palota. Ioe. Na te i lava laia ua fia o atu fia leo tetele i totonu o matou nuu ma alaalafaga, ae le i i ai ma se aoga. Ioe. Ae a tuu mai foi faapea na outou faia auala, fai faletetele, o le tou mea na e fai. O le tou mea na e fai i le taimi a avea outou ma faigamalo. Leaga tou te le o atu tou te nofonofo. Aua la tou te aumaia galuega o le atinae o le atunuu e fai ai tou campaign. Leai, o le mea faavalevalea le igoa o le mea lena. Ioe. O le mea faavalevalea. O le tou mea lava e tatau ona fai. Lea foi ua o atu le faigamalo lea, fai a latou galuega. A o le eseesega, o le eseesega o le alofa. O le alofa lea ou te pese atu ai. Ua silafia e le atunuu atoa le tulaga i le faasoasoa lima lelei o le faigamalo lea i le taimi nei. Ia, ioe. Ia, lea la e o lava ma faaleaga le faigamalo. E o ai i luga o le leitio a le ugaalii la le ola le ugaalii malaia la le faaleaga ai le faigamalo. Ioe. A o le a le tulaga o lo o i ai le Malo, o toalia ai ana galuega? Leai, la e alu lava. La e alu lava. Ia o le a le mea o le a toalia ai fua? O le tu lava lea ma leaga lea a le itu lea, o le faaleaga, loto leaga. Leai se mea o le a toalia ai fua galuega a le Malo. Le faapea a loto leaga na te i lea ua tuu le faiga o le malae vaalele. E a la le ua uma? A la le ua uma le malae vaalele? A o le tulaga lena. Leai ma se omai, o ai la le tagata o le a toe fia palota atu ia outou pe afai o lea e matila le silasila atu a le atunuu, o le matuai loto leaga o le tou mea lea e fai. Tou te le o aumaia se filemu i le atunuu. Ioe. Tou te le o aumaia se filemu i le atunuu. Ia, ae aua le maualuluga o tulaga tofi. Ia, fai lau tala ia, taatia ia le failautusi ia aua e le i Minisita. Ioe. Taatia ia le failautusi e le i Minisita. Ae lau talanoa i le Taitai o le Itu Agai, le sa avea ma Palemia o le Malo o Samoa i le fia tausaga. Ae faasee e le ugaalii lele o fire station ma shower. Ioe. Faasee e shower ma fire station. Fai mai lava le tala e faasee ai ma faatasina ai lava ma lona mamalu ma lona tamaliiaga sa i ai. Ia na fai lava lea o le faaleaga, a, ma vakele ai le vaai a le atunuu i le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi e toe omai foi e lagolago i le faiga palota lea e lumanai nei. E, a ua puiki ai sia tou amio. Ioe. Ua vaiki ai le faitotoa o le toe alu atu o se isi e fia palota ia outou. Lau tala lea e fai, ou te ofo i le atunuu e toe fia palota i nei ituaiga tagata faapea. O latou nei lea, o le vaega lea lea aumaia le vevesi i le atunuu. Ioe, e le o faavevesia atu e le Malo, e le o faavevesia atu e le Tamaitai Palemia, e le o faavevesia atu e Laauli, e le o faavevesia atu e Minisita. Ioe. Ae a tali atu Minisita po o ai lava Minisita a le Malo e tali atu, ae ola lau ma le va lea. Ioe, ana o au lava la o Minisita, le mea maimau e fua le taimi e toe tali fua i ai. La mea linga maimau fua le taimi e tali fua i ai. Tuu ai pea. E aligaliga, aligaliga a pa. Pea mo le paluni. Ioe. Pe ia mo le paluni. E aligaliga i le oo pa. Ma foi le la feula, feula, feula. A, Molemole loko leaga e sau, ma kala e fai mai. Feula, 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 ua gata le memeʻi o le paʻu. Pā loa. Ioe. Pā loa. Ia, ou te le fai atu i le atunuu, o e palota i le FAST. Leaga o lea e sila maimoa le atunuu ma fai le latou faamasinoga. O ai la a toe fia palota i ai? Na o le omai e fai mai o latou e atamamai, o le a le mea e maua i lena mea o le atamai? Na le fia laulau mai o le tou atamamai, a o lele ua manuia le atunuu i tagata e leai ni faailoga. Tatou talanoa mama. Ioe, faatulou ai i sui o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o i latou e fai faailoga, leaga la e i ai tatou loia, la e i ai nisi e maualuluga faailoga, e oo i le Palemia, maualuluga ona faailoga. A o upu na lalafo e le Itu Agai, e va lea, tulou, e leai ni faailoga e le iloa fai se Malo. Le a lau faamasinoga Samoa i ai? Le a le mea la mai maua i fua laka palota i ai? A, afai o lafoga ia, e o atu foi i totonu, e latou te le iloa le va ma le atunuu. E o atu ai totonu fai le latou faasausili. E o atu i totonu fai le fia pule. A o ai e pule? E pule le atunuu. E pule Samoa. Ioe. E pule le atunuu na palota. Ua leai se i mafaufau o ai na palota. Ioe. Ia. A faavalea mai lava e mea mai le tulou, leaga o le igoa sao lava lea o le fafine lea. A faailoa mai e lona aiga. Lea foi na na avatu foi ia tusi a loia na ave i ai a e tusa ai ma faasalalauga. Faailoa sao mai lava e le loia le suafa sao. Ioe, o mea mai le, tulou. Likia. Lele ua fia ua o e faakasina solo suafa, ia suafa taua o aiga, Ainuu ma Toleafoa. A, le o toe avea ai e le Atua ni mafaufauga lelei. E le o toe musuia e le Atua i ni lagona lelei. Ua na o le faalumaina ma le faamaina i luma o tagata. Ia la faafefea ona o e pepese mai o le Maota o Samoa viiga o le Atua. Maota o Samoa viiga o le Atua. Ae amata le faafeiloai e muamua osofai le aiga faafeagaiga po o le aiga Sa Levi. Ua oo i faifeau le le mafaufau. Mea lea na toilalo le HRPP, le isi pine faamau lea o le toilalo popo o le HRPP. Ioe, a o lea ua toe oo i ai le le mafaufau o le ulugalii lea. Ua oo i nai faafeagaiga le le mafaufau. Ua oo i tala e lalafo i faletua o nai faafeagaiga le le mafaufau. O le a la le mea ua i ai? Eku. Ua te i lava lea ua fusi le fusi mapeva le vae atoa. Ioe. Ua eku. Ua fusi le fusi mapeva le vae ua pala. Ona o le a? La e silasila fofoga o le Atua. Tua'i tūtū i tua o le Afioga Paia a le Atua. Ioe. Le tio a lau mai, le Tusi Paia ua matua'i le manino i laka ita faalogo. E manino ai le faitau a le tamaitiiti lele e tuaoao le tusiga o lona igoa. Ae a le mea lea e fai mai e le ulugalii lea? Matautia le leaga. E le o se loto lelei. O atu loa i ai ma le aualii ia lea o atu ai i luga. Ia. Lea la. A fia faamaifi lava le Taitai o le Itu Agai, faamaifi, ona o le a? O le leitioa o le faamaifi. Ioe. A fia faapa le pomu o le Itu Agai, faapa. Ona o le a? O le leitioa o le au faapa pomu. Ioe. Pe patia patā mai. A, ua masani ai le faalogo a le ulugalii lea. Ioe. E pao mai le mea. Ae fai mai, ai, ei, ioe. Le fafine. A, pei fiafia foi ngale i ai. E fai mai Tuilaepa. Ae fai mai, ioe. A. Ua laki le le faapea mai. Ae fai mai, ia saunoa mai le ioe. Ioe, ua tatou faauka ia le mea ua oo i ai. Ua oo le faamaifi ua ave i ai le ioe. Ioe. Ae a faitau le Afioga Paia a le Atua e feto'i. Auā faatautau, ia o a faatautau, shh, o auā faauta. Auā faauta o le mea lea ua avatu ai e le Atua le malaia ia te oulua, ona ua oo i ana auauna totofi. Ioe, i le lalolagi lenei, ua oo i le lua le mafaufau. Ioe. Ia nga, ua le anu ua alu ai ma tau piipii. A ua paee le ua. Ua ali, ua ali mai pogaive o le auvae. Ua me'i foi tagata sa maimoaina polokalame. Ona o le a? E faalogologo atu lava nai tinā ma tama matutua o fai le le mafaufau. Tuu le faasoa ae fai lenei ma lenā i nai tagata. Fai lava ke lua le pei o lau mea lea e fai. A lea ua ou fai atu. Pe e te ita ia te au, aemaise lava la luga o le YouTube. A e ita ia te au po o le a lava au lafoga e fai mai ia te au, o lea o le a maua ai lau tupe. Taga, taga. Ioe, pule lava oe i sau sau e te sau ai ia te au. Ae aua ne i ou tafetaui. A, aua ne i e tafetaui. Aua e, o lou afu lea. A, o ke matua o tago atu lava rap lelei lou gutu lea. Ioe, o lou afu lea. Ioe, o le fagapomu. Ioe, pule oe i sau sau e te sau ai. A, alaga o au, io ke le masani lou gutu pei o le gutu o le ugaalii lele. Ola malaia. Ka igo igo e. A, ua masani le faalogo i molemole, molemole taepu. Tulou. Ioe, ua masani le faalogo i molemole, molemole, molemole pomu kui. A, ia ua pe nganga mingoi a faapea i luga o le mai. A, mai, ioe. A, se faauka e. A, mu ia le faamaefi atu i e pa o la e ia. Ioe, a ka vaai atu i le reaction a ka la e makamaka i le polokalame. A, la e react lava i ai. La e oka le fatu mumu, a o le faamaifi le mea. O faapea sole. Ua pei se koga apu le mea lea e faamaifi mai ai. Ioe, kasi o lae a o ka fekau i le ituaiga ugaalii lea. Ioe, e le uma ai le rap lea i ai. E rap faatasi lava. Ioe, e mo lau tala. Se ua matutua. E le toe tau aoaia atu nei ituaiga tagata matutua ua leva ona soifua. A, ia leaga ua mele mau mo le gaugauta. Ioe. Alu atu ma le polofesa fai mai foi o le polo e fesa. A, fea o i ai? Fea o i ai? Fea o i ai le alaga a le polofesa na alaga ai nei? Sui le Malo, sui le Malo. Le tautua Samoa. Ioe. Ka fio lae aga malo mai koe ngā tagata nei. Ioe. Leai lau moni lava. Ioe, lau moni tulou lava le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu. Ka fio lae agasao mai le ituaiga polofesa lea, lea sa taitai mai le tautua Samoa. O le matua fiapoto lava. E, lau tala sao. Leaga e, e te tilotilo i lana gaioiga la e fai. Ioe, o le a le gaioiga la e fai? Ia na alaga nei. Ioe. Na alaga nei ma pese, sui le Malo, sui le Malo. Ae na ona faiaina i le sui o le FAST. Alu loa tu mai o. Tu mai o malaga pea ala. A o le maualuga o le faailoga, ia i ai le tofa. Ioe. Fea la o i ai le tofa a le, a le, a le, a le polo, a foi nei, lea le, lea le igoa o le upu, le, le polo lea, lea le polofesa. Ioe. Fea o i ai le tofa faatamalii? Fea le tofa faafaleupolu? Fea le tofa faamatai? Fea le tofa faatamalii ua i ai tomai eseese o le lalolagi? Ia la faafefea e latou te pese atu e aoao tamaiti. A, mea lea ua ou le toe fia foi atu ai o te aoga i le Universite. A, aua a ou vaai i le ituaiga polo lea, mo ia lau tala. Ioe, e le maumau lava se taimi ou te faalogologo i ana aoaoga tau faavalea. Ioe. Ia la e alu e aoao tamaiti ae se vaai i le mea lea e fofola mai luga o leitio ia. A, e le o se tulaga lelei. Ioe. Fai mai foi e afua mai mauga manuia o Samoa. Ua sao lou le tulai mai. E iloa atu ai i lau gaoioiga e te faamaualuga. Ioe. Ma e le sao le vaai atu i le epa le ituaiga sikaini, aua o lea ua alu i o i o ia i i Astui, i le Taitai o le Itu Agai. E ua alu e piipii ai ma tulei mai le latou itu le la. Tasi lava le vaai atu i le epa, a, faapea Astui, ka ma ia na faia mai au. A lea ua ou taua atua. Tasi lava le vaai atu i le epa, oe, fea foi au lafoga na fai mai ia te au lea i le tupe ma kala o le tupe. A, fea o i ai, fea o i ai. A, na, faasuka foi a oe Astui na, e sumalie lelei ai, ma malase ai a, ma e, ia, ma e kaai atu ai a. Ioe. Sili aua koe whaingoa le polofesa e whaingoa lo le polo ka solo. Ah, le iloa i le atunuu. Ia lea, le gaugauka lea, lea ua faasala mai ai. E le faiga alu paloka 2026. E le faiga alu. E le mafai ona alu. Ia alu vai ai. Leai lava se i nofo nei tamalii o le atunuu ma mafaufau, o ai le ugaalii lea? O ai ia, o ai lea ugaalii malaia? Lea ua tagofi faaleaga. O le ugaalii lena lea e faaleaga le tou tamaliiaga. A lea tou te o lava e lagolago. E alofa atu. E alofa atu le maualulu uga o tou faailoga. Ae a oo ina faamimita outou e le ugaalii lea, sole, ia se vai ua oo i le faamaifi ua, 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 ua fai ai le viiga. Ioe, ua oo i le faamaifi ua fai ai le viiga. Ua faaigoa le taitai o le Itu Agai o le Taitai Sili. Manaia le sili Samoa. Ae a sili le sili faapalagi, maumau le taimi. Ave le viiga i le e alagatatau ona ave i ai le viiga. Ioe. Ae aua le molemole susu faavalevalea. Ioe. Susu le fagu foi lele o la e i ai le mea i totonu. Ae le o le susu atu lava foi lele ua faalogo atu ua leai se ua leai se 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 a le igoa o le mea, se calasto i totonu. O le a ea le igoa o le le apa susu lea na ou susu ai i aso ia. A, le golden fali. Le le apa susu poka foi lea o le calasto. A. Ia tulaga lena. Tulaga lena. E kiga lo ka mafaufau i le faiga maiga o le taitai o le atunuu, le taitai o le Malo. Ioe. Le a se tatou vaavaai atu i le faafeaoiga, le malaga a le tamaitai Palemia lea ua alu e feiloai ma tagata o lona atunuu po o tagata o si o tatou atunuu i Amerika. Ioe. Ia. O le a se tatou vaai atu i ai? A. Matuai faaaloalogia Ae le o ni tagata Samoa. La e latou te silafia o le taitai o le atunuu. Ae a tuu mai i inei, se tiga ia o lota ulu ka vaai atu i isi fafine le mafaufau o lafoga e fai. A, le mafaufau o lafoga e fai le taitai o le Malo. Le mafai ona o ifo e lagolago o se tinā ua tulai mai. O ifo e lagolago. O ifo e lagolago le tulai mai o lea foi a Palemia tamaitai. Le a le matagofie e omai ai isi atunuu o le lalolagi, viia, lagolago, ae tausolomua i tiga Samoa le lalafo faamatalaga le mafaufau ma faaleaga ai le tamaliiaga o le tamaitai Palemia. O le a le matagofie? Le a le matagofie o i ai? Ese le makaga. Ese le makaga. Sa tatau ona taulamua atu i Samoa, i tinā uma o Samoa ma tamaitai, o e lagolago le tamaitai Palemia. Ae a le mea lea i ai? Leai se mea faapena o tupu. Fai ua oo i faletua o nai faafeagaiga le tau faaleaga. A la le tou mea o maua ai? Le a se tou mea aoga o maua ai? Leai se mea. Ioe, leai se mea. E lelei le maua ai o sau tami ae leaga le maua ai o sau fami. Ioe. E lelei lava le faifai o au mea na togi atu le mea o le tami. A, ia aua o le tami e te alu lava ma, a, mea foi le faaaoga e tamaiti, ia ma mikimiki. A, e faatea ai mo le fia le tagi soo o le tamaitiiti i le fagususu. Ae a fai fai le tou mea na e fai ae togi atu o le fami, auoi ka fio la. Ioe. Ia aua e tutusa mea na. A, e eseese sipelaga. A, ae e eseese foi la lona sikailiga. Ioe, kiga loka mafaufau i loka vaai atu foi lea i tailo i le finagalo o le atunuu. Ka ke vaai atu i le faamamaluina e la atunuu o le afio atu o le tamaitai Palemia. Ae a tagata o lona atunuu? Ia, na ona ou faapea atu, e toaitiiti lava outou ma e le lagu ai le faaleaga i le tamaitai Palemia, nai lo matou matou te lagolago ma matou alolofa i le taitai o le atunuu. Pei foi lava le matou vaai ai o le tinā ia matou. Kuai pea outou ia leaga tou feola ifo lava outou ia tou te le i tausi ni outou tinā. Ai o le mea lena e ala ai ona outou le mafaufau faapena. Mea lena e ala ai ona outou lalafo upu le mafaufau, upu soona lalafo. Le isi mea lena na matuai toilalo ai le HRPP, ua fai lafoga a faifeau. Ioe, ua faamasino i auauna a le Atua. A lele foi ua toe fai i luga o le leitioa piiga. Pea le leitioa viiga, tulou. Ioe. Le foi ua fai ai i luga i ina. Le foi ua o i ina e fai mai o faifeau e a ma a ma a. Leaga e le faamasino tatou i le tulaga lena. Le atunuu pele. E le tau faailo le tatou palota 2026. Afai o ituaiga taitai ia o lea e tapena mai le palota le o e faaleaga, faaleaga, faaleaga. Maimau le taimi. Aua le maimaua i ai se tatou palota. Ioe. Aua ne i maimaua i ai se tatou palota. Aua. Ioe. Ia. Pei la o le tulaga lena ua oo i se faamatalaga, ona o lea ua faagasolo le tulaga i le resitala o le faiga palota. Ia, o ifo e fai tatou resitala. Tatou lea e alaala ma papaaao i Samoa nei, fai tatou resitala. A faapea foi o oe lea ua i Samoa nei malaga mai asi aiga, le avanoa lenei e fai lea resitala. Ioe. Ia, pe fai ifo la le Tulafono o le tausaga fou ua mafai ona resitala mai fafo, a lea ua uma ona faatea lau resitala i inei i Samoa. Ioe. Ia, ua tatou faasee mai i le tulaga e pei foi ona toe faalauaitele ai ma toe talanoaina le tatou mataupu lea sa talanoaina i le po anapo. I le tulaga i le leai o se tetee a le itu a leoleo e teena ai le talosaga a le loia a se alii talavou mo liaga o fualaau faasaina, lea ua talosaga e fia tuua le atunuu mo Ausetalia. Leai ma se tetee. Ioe. Ua ou mafaufau i ai faapea, e tatau ona tatou talanoa i le mea lea nei. Leai ma se tetee, leai ma se tetee. Pe ofisa o leoleo, pe prosecution, po o le loia sili, po o ai lava lea na represent ina le mataupu lea i luma o le faamasinoga. E le i ai se tetee i le talosaga lea. A o latou, o lea e faamalosia le Tulafono, po o le a ma le a, e tatau lava ona tu i luga se loia po o ai lava prosecutor e tetee. Na fai lau finauga faaletulafono e pei ona masani ai. Ae peitai, e le i i ai se tetee a le itu a leoleo e teena ai le talosaga lea. Lona uiga, ua malilie e alu. O le fesili, e i ai se sootaga i i? E i ai se sootaga o leoleo i i le tagata lea? Lea ua malilie e alu. Lea ua fai mai leoleo, alu. Matou te le teena le talosaga, talia, alu. Ae a isi tatou mataupu na i ai muamua? Ae a nisi o mataupu? E a isi mataupu ia sa i ai? Tatou talanoa ai i le mea lea. Leai se tetee a le itu a leoleo ina ua faatulai atu le talosaga a le o lo o molia i fualaau faasaina o le aisa. La le taua le alaalafaga. Tauala atu i lana loia, ae fai mai leoleo talia. Ua laki la le faapea atu, ua laki la le toe faapea atu o le itu o loo talosaga. E 20,000, e 2, 2 times 10,000, lea o le a guarantee ai le mea lea. E tatao i le faamasinoga e faamaonia ai le toe foi mai. Le toe foi mai. Ioe. E toe foi mai. O le maua, o le o loo molia, e pei lava foi lele le o se tagata e faamautu i fafo. Le a la le mea na ala ai ona o fua la e tetee le talosaga a le loia a le teine Filipino foi lele na sau ma aisa mai Amerika Samoa. Ae le o e ave ai, ioe, faataga e alu. Le eseesega o mea. E ese lava le avea o oe ma Samoa, ese lou le atunuu na e fanau ai. A o lea o atu leoleo fai mai, talia le talosaga. O fea o taatia ai le paleni o nei mea? Le paleni o nei ituaiga mea faapea. E i ai foi nisi o mataupu faapenei sa talosaga ai i latou molia. Ae teena. Keʻena. Ioe. Makuaʻi keʻena lava. A o le moliaga o fualaau faasaina. Moliaga o le fualaau faasaina. A le a le tatou vaai i le alu o le fualaau faasaina lea ua i ai i Samoa nei. Nara. Nara. Sau. Le a le tatou vaai i le alu o le fualaau faasaina lea ua i ai i Samoa nei. Ua fai pupula mai ai luma o tagata. Ioe. Ua fai pupula mai ai luga o upega tafailagi. Ioe. Ua fai pupula mai lava le ulaga o le aisa i luga o upega tafailagi. A o lea e le i oso se osofaiga a leoleo i le mea lea e keke'e ai le talosaga lea. Po o fea la e alu i ai taualumaga o le finauga faaletulafono, a o lea ua faa ega e leoleo le talosaga e tuua ai le atunuu taofi ai. Le uiga o lau tala le fai atu. Paleni o le mea. Nei iloa po o fea o taatia le paleni o nei mea. Ioe. Ia. I ko ai me le ulaga o le aisa lau tama lea. Ua fai makila i luga o le social media. Pei ua faailoa mai le atunuu, o ia ua iloa mimiki le ofe, mimiki le tioata. Ah. Se i faauka i ai. O le a la se fofo o le mea faapea? Pe afai o lea e vaai atu, a, o lea e vaai atu le atunuu, fai atu le talosaga e alu i fafo, alu. A ua alu atu lava ma e alu atu ai, a, alu oe ia. A ua alu atu lava oe ma e te le toe foi mai e te tulai i lau faamasinoga. Mea sili ua e aumaia le aisa i Samoa, mea sili ua e lavea i le aisa i inei. Ioe. Ia. Le uiga lea o le tala lea e fai atu. Le uiga lea o le tala lea e fai atu. O le mataupu lea, o le a aumai ai nisi finauga faapea i le lumanai. Ona o lea ua tilotilo ifo le atunuu, a e leai o lea e mafai ona, po o le a lava le ituaiga solitulafono, a o lea la o lea e mafai ona talosaga. Pau lava lena o le avanoa e, pau lava lena o le auala e tatou te sosola ai i fafo. A o le talosaga lava totogi, tusa pe totogi 10,000 pe 20, tatou o ma tatou o ai. Ona sa tatau ona faailoa se tulaga tetee pe teena ai e le Ofisa o le Loia Sili po o le Matagaluega o Malu o le Malo le talosaga lea. Ia, mulimuli ane fai finauga. Aumai, auvākū, aumai, auvākū. A, a o la ua faamauina e le Faamasinoga, o lea sa fai se tiute o le Ofisa o le Loia Sili po o le Matagaluega o Malu o le Malo, sa latou teena le talosaga lea. Ioe. Sa latou teena le talosaga lea. Ia. Tulaga i fualaau faasaina. Matautia. Matautia. Manaia ia o le finagalo o si ou uso ia Ace Crichton. Ace Crichton the chef o le tama kuka i Amerika. Fai mai le finagalo o Ace, talu na nofo i Amerika, e le i vaai ai i luga o le social media, ua ula mimika mai e se isi faapea se tulaga i se fualaau faasaina. Ioe. Ua tago e faaaliali mai le lalolagi o tagata, o ia iloa mimiki le aisa. O ia iloa mimiki le maliaga. Ma o le finagalo foi lena o le toatele o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, o lo o malosi le tulaga o fualaau faasaina. Ae a le tulaga lea ua i ai? A, ae a le tulaga lea ua i ai? Ia, Matagaluega o Malu o le Malo, ia, le molimauga le. Ioe. E mataga, Ma e tatau ona matuai taofia ituaiga sikaili nei. Ah, lona uiga o le mea lea o le a fai. Ua tau mai foi la e le, e le, e le taulealea lea ia Samoa, o ia le isi lea e lavea i le mea ia o fualaau faasaina. Ia le isi lea e lavea i mea o kegi ia, ah, ma faaogo popole ai le atunuu ia latou fanau teine. Ioe. A o fai a o miki sau oi sama piki ki sau maluaga. Ua vaai le le fefe le Tulafono. Ua le fefefe le Tulafono. Ona o le latou tilotilo foi lele i le Tulafono, pei o le mea noa se i tulou lava. Tusa au fua i le gaioiga a le alii lea, o lana vaai i le Tulafono ma lana vaai i le Matagaluega o Malu o le Malo, e le kea. E le kea i ai. Ioe. E leai se fefe. Mai la atunuu. La atunuu le malosi o tulaga o fualaau faasaina. Ae leai ma se isi o e vaai alu alu e vaai atu. A o fai mai sana sikaili faapea, pue ma aumai i luga o upega tafailagi. A ae a le mea lea ua i ai? A ae a le tulaga lea ua i ai? Matautia. E le o se lesona lelei mo Samoa. Le vaai atu, pei ua le kea foi ngale i le Matagaluega o Leoleo, pei ua le fefe. Ua malia e fai faaliali. Ioe. Ua malia e fai faaliali. Ona o le a? A avatu e molia, la e talia le legal aid. Totogi e le Malo, totogi e tatou le au totogi lafoga. A latou loia. Manaia o finagalo o le atunuu ina ua vaai le tulaga i le video lea. Talu na feola i la atunuu le malosi o fualaau faasaina, e i ai lava le tulaga na o le fefe le Tulafono. Ioe. E i ai lava le tulaga na o le fefe i leoleo. Ae a Samoa i le mea lea ua i ai? A fai atu alii o lea e sue lau ai aisa alii, a se vaai e pue ma tuu mai luga o upega tafailagi. Tulaga o le mimita. Tulaga o le fia iloa. Tulaga i le fia niuali. Ioe. O ia sao e kala le isi lou matua. La ua oti asi lou matua, ou te le o iloa po o le a sao leaga le mea lea e tau o le ola le fufua. Ioe. O fai atu lou matua, mama, o le a ea lena upu? Fai mai, koe ngā olaga ia ma le ola le fufue. Ia, ua uma le fufua ae sau le fufue. O fai atu, ngā ua ese lava le lalolagi nga ua i ai taua. Ioe. Si ou grandma. Ah. O fai atu, ngā ua uma le fufua ae sau le fufue. Ae fai mai, vaai pe fufua pe fufue, o le mea e tasi. Talofa e. Talofa e. Ioe. Talofa e. I le mea ua oo i ai si o tatou atunuu i Samoa nei. Ah. Uma na fai mai ia Miki ngā ai sa le isi foi au maitaʻi lea foi na fai mai. Ia, tailo le Matagaluega pe na o e fai se latou sailiiliga, aumai e faatalanoa, leaga e tatau ona aumai i totonu. O fea aumai ai lua mea ia o kamiki atu? E leai ma se excuse faapea e le ni aisa. A o a? A o a? A o a la mea na lua ula? Ioe. E le tatau ona sao se excuse faavalevalea faapea i mata o le Tulafono. A fai ifo, e leai, e le o ni aisa, o mea na fai i luga le. A o a la mea ia na faapupusa? Leai. O i ka mai le kala ka mai kai Palemia. E mo'i lava e toatele vale ae le valea uma. Ioe. Lea ua sau lava le fualaau faasaina o le aisa. O mai i luga le aufemikai faaali ma fai mai latou tifiga ula mai luma o le atunuu. Ae talu ona ka faalogo ka ita i nei mea o maluaga. Ia, pau le mea lea ka fai atu, alu o osofaiga a leoleo, pe maua e leoleo se isi o tulei tulaga i le laulaau o le marijuana. Leai ma se isi na ka vaai atu o sau faaaliali mai se taaiga o sana maluaga ma ula. Ioe, leai ma se isi. A o lea ua sau le mea lea o le aisa i Samoa, lele ua omai. Ioe. Ke fai aku, a ka tuua ai le rap lei. Tum, tum, tum. E gase ai a. Ioe. Leaga omai foi le isi au tamaitai fai mai la ulaulaga, a. I luga o lau tala foi lele, femikai. Ese le femikai. Ioe. Ese femikai. Le ala le mea na oo i ai. Mataga i luga, loa uma e le atunuu se i tulou. Ia. Oe le tupulaga lea e te faaogo seesee i mea nei. Talofa e. Fai sau gaioiga manu e te le i oo i le ooooga. Fai sau gaioiga manu e te le i oo i le ooooga e te le fia vaai i ai. Ioe. Fai sau gaioiga i lenei taimi, manu e le i oo oe i le ooooga o le tulaga ogaoga o mea nei o fualaau faasaina. A faapea ona ua e tofotofo, ua tatau ona iloa i ina le lesona. Ioe. Aua e te faatali se i e ova pe fia aso e te ova ai. Leai, ua tatau ona iloa i ina le lesona. Aua ne i o tatou o i kāiga. Ioe. Ia. A faapea, a faapea o e faafogafoga mai i le tulaga foi lea, a, o e tau aafia i tulaga o mea faapea, mei ese. O le tamaitiiti lava ia talavou ma le teineitiiti talavou, alu e saofai i ou matua, alu e saofai, a faapea foi o outou le tupulaga ua fai aiga, ia, o vaai lelei i taitoalua ma fanau. Ioe. A o lou amata lea i le mea lea, e ka fia ola e le lelei. E le lelei. Urima a Maliefulu, e le mafai ona fiti mai se tulaga i se i sau comment. O le, o le, o le itulau lea, o le, o le channel lea a Kolokota, e le mafai ona lele mai sau comment i luga i i, a, ae sau ai ma se tulaga i se upu foi gale. A, o, o, le, o le mea lea, ua leva ona tapena. E le o se mea faatoa tapena ananafi. Na tapena mai le mea lea i le fia tausaga talu ai, o a uma tusitusiga e, e aafia mai ai ni upu foi ia a le, le tautamalii, e le mafai ona fiki mai luga i i. Ona o le manumanuga i le taimi o tapenapena lenei faamoemoe, aua ne i aafia fua ia, ia, ia nai tagata. Ioe, aua ne i aafia le mamalu o nai tatou matua matutua o lo o i luga i tatou polokalame i le vaavaai atu i ni au tusitusiga po o le a. Ia, a faapea foi e te lagolago ia te au ma, ma tulaga i mea faapea, ae o le e taumafai e tusi mai se tusitusiga faapena e aafia ai ia se finagalo o se isi, ia e faamalie. Ioe, e le mafai ona fiki mai, leaga ua leva ona tapena lata channel. Ioe, e leai ma se upu e mafai ona sau i luga, ou te alofa i le mamalu o le atunuu o lo o maimoa ma faafogafoga i tatou talanoaga. Ia, ma ou te le manao foi e, e fai ai ni finauga ma fai ai se fetusiaiga ma le tulaga i le va lelei i luga i i. Ia pei o le tulaga lena, faamolemole. A, a faapea e te ita ia te au, ia na e sau lea se i avatu sau koko malu lea e fai sau ki. A, ae a faapea o lea e te fia upu vale mai ia te au, ia leai la o le rap a le kali. O le rap a le kali. Ioe, ma e foi e se ka panikeke i le maketi. Faamolemole a si o tatou atunuu. Ia, aua ne i e maumau le taimi e te kākā ai ngā upu ma taumafai e lafo mai. E le mafai ona fiki mai. A, o lea e galue e fai se vaega, aua ne i, o te alofa i le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe, pei o le tulaga lena. Ae ua oo le tatou talanoaga i mea nei o fualaau faasaina. Afai la o lea e vaavaai atu i le ituaiga mea lea o lea na faataga, leai se tetee a leoleo. Lona uiga, o le fesili lea ua oso mai ia te au, lona uiga po o le a le mea ua ala ai na fia na manao leoleo e tali, ia alu oe, alu oe, alu oe. E i ai se mea o nofo ma le alii ma le tamaitiiti lea 27 tausaga? O i ai ni faiga faaalatua na tupu i le mea lea ua fua ua mafai ai ona fai mai leoleo, leai se tetee, talia. Talia lau Afioga i le Faamasino, talia le talosaga. Alu le tamaitiiti lena e alu i le mea e alu i ai. A alu atu lava e toe foi mai lelei, a alu atu lava ma alu ai lelei. O le fesili, o ai? O ai la e sau e tu i mea nei? O le a la le tatou faamoemoe e aveesea tulaga i fualaau faasaina mai le atunuu, a o lea e pei foi lele se mea noa tulou le tulaga i le tatou vaavaai i mataupu faapenei? Ioe. Ia, o le tulaga lena. Faamolemole, le Matagaluega, malu o le Malo, se i toe silasila totoa. Aemaise le Ofisa o le Loia Sili, ma o le isi vaega lea e finau mataupu nei i luma o le Faamasinoga, se i tagatagai ifo i nei mea. Tatau ona faaau se tatou tetee. Aua o outou lea e fai ma sui o le Malo. O le Malo, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ae afai e o atu ae fai mai, talia. E le tetee matou, talia le talosaga e alu. Ua outou fai le tali lena, o le tali lena a le Malo e ave i o. Taualumaga a le Faamasinoga ae fai mai, e le i tali le Ofisa o le Loia Sili, e le i tali le Matagaluega o Malu o le Malo e tetee le talosaga lea. La na fiafia i ai ma ioe i ai. O ai le i ai i lalo? Matagaluega, o ai le i ai i lalo i i? O le Malo, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le manaia. Ioe, e le manaia. E le manaia lena tulaga. Ae pei o le tulaga lena, ia, tatou galulue faatasi, o si a matou pitolaau o matou o tagata lautele le community, ia, aemaise outou o galulue le Tulafono. Faamolemole se i tautuana, se i galulue ifo i vaega nei, ina ia faamau se tali a le tatou Malo e tauala i a outou galuega na e fai. Ioe. Ia, o le tulaga lena, o le a faagata ai i le tatou talanoaga i lenei afiafi, ia, ona o lea foi ua taunuu le taimi e faamaea ai le tatou polokalame. Ae o le a toe faaauau le tulaga o le tatou talanoaga mataupu lava lenei, aemaise o se update mai i le susuga a Samuelu i le aumau ai le toese po o i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, le custody. Ia, pei o le tulaga lena. I le aso a taeao, o le a mafai ona maua atu ai se tulaga i se tala otooto mai foi i le fesootaiga ma le loia, ia po o a mai se tama o Samuelu, a o a foi ni manaomiaga faaletulafono. Ioe, a o lenei taimi, faafetai tele le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe, o le isi mataupu o lo o tatou tulituliloa pea, o le mataupu lea na maliu ai isi tama talavou lea o Tailase Mareko i Nuu, lona nuu, ia ma lona aiga i Moamoa, lea sa faapea ona tulai mai le faaletonu lea i lima o leoleo. Lea la se i maua mai se tulaga i le tala o le tatou mataupu lea, ona o tatou talanoa ai loa laia lea i le aso a taeao. Ae faafetai tele lava i si ou atunuu pele o uo ma paaga o lo o tatou mafuta. Ia, oe foi lea e te ita ia te au, ma taumafai e omiomi mai sau tusitusiga le lelei ia te au, faamanuia le Atua ia te oe. Ioe, faamanuia le Atua ia te oe. Ia tuu ai i luga o lou ao, manuia o le Atua, aemaise o si ou aiga ma si au fanau. Ioe, ia uo ma paaga masani, kota ma le faleoo, o lo o mafuta mai luga o le Facebook ma luga o le YouTube. Ia, faafetai tele le faaavanoa o tou taimi taua, tatou te mafuta ai. Ioe, tatou te talatalanoa ma o tatou eva ai. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava i nai faifeau ma o latou faletua, ia, nai tatou matua matutua, o i latou o tagata faigaluega uma si o tatou Malo, taitai o le Malo ma le Kapeneta, ma le tatou faigamalo. Faamanuia le Atua i le tuuesea ai foi ma Samoa nei, ia o lo o malaga atu e feiloai ma si o tatou atunuu i lena foi itu o le kelope. Ia faamanuia foi le Atua i le la itu, ioe, ia ave i le Atua ni mafaufauga lelei, tuu ia le omai e saveu le filemu ma galuega lelei a le Malo, ae omai e lagolago. Ioe, omai e lagolago. O lo o manaomia e le atunuu ni taitai e tausia le filemu. Ae le o manaomia e matou, matou nei tau o le atunuu, matou te le o manaomia ni na mau lapisi tou te omai e faaleaga mai le faigamalo. Ioe, mea na e pau ai i luga o outou le tou faaletonu, tou te le sao ma le 2026. Ioe, faafetai tele lava i si o tatou atunuu le faatasi mai, ia, i nai uso foi ma tuafafine, tina ma tama, i lenei afiafi. Faamolemole share le tatou polokalame, ia, ma talanoa foi ma le tofa le Vaimalae ia Asiata, o lo o momoli mai ona alofaaga i si o tatou aiga atoa lava o lo o i luga o upega tafailagi, ia, po o le tatou polokalame foi o le Tautai Ae, ia o lo o momoli mai alofaaga o Asiata ma si ona faletua, ia ma si ona aiga atoa o lo o feagai foi ma le, e tusa ai foi ma le valaau paia a le Atua i si ona tuaa ma si ona tuafafine, ia o lo o momoli mai ona alofaaga. Vaiaso fou, ia feiloai foi ma le uso, ia tatou toe foi foi laia i le tatou lagilagi masani. Ae mo lenei taimi, faafetai i nai a tatou kamupani, le Atamai Store, le Pacific Finance Centre, ia si ou tama ia Toeaufai, Nonumalo ma si faletua foi, ia ma le tatou kamupani taavale o le Leva Auto Valley Car Rental, ia aemaise le lagolago autu, lele tu mai tua, le Moa Toga Hotel, le Moa Toga Furnitures, le Moa Toga tulaga i masini ma loli, le Moa Toga tulaga i fualaau ma vai faalenatura. mo so o se gasegase. Ia, a o faafofoga mai foi si ou uso ia Lupe Matasila, tuuesea ai ona o tulaga i faapisinisi ma tulaga i le kamupani, ia agalelei le Atua. Ia, se taimi foi toe feiloai i Samoa nei, aua e le umi lau malaga. E ala ona fai atu e le umi malaga e alu e le isi atu pau. Alofa tele le Atua, ia maua foi le malosi o le faletua ia Fuimaono Sufali, ia aua le faamuli ai foi i le tatou kamupani o le Moatoga. Faafetai tele faatasi mai, manuia faigamalologa, faasoifua.